Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan anadin, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Roda M. Ramos, Dennis Quiñones and family ti Jeddah, Saudi Arabia, the Maharlikans, Margo iti France, Maricel Medina, ken Ronnie Ugayamba. Pamilya di Tabayumbong Nueva Vizcaya, isuda Mama Lynn, Ate Virginia, Kuya Junior, Estong, Bobby ken Roldan, from Raquel Favor ti Kuwait. Lakay ko ani Reynaldo Jose, apok ada JC, Ayan Jester, Daisy Jen, ti Barangay Subol, Asinggan, Pangasinan, from Josephine Jose. Advance happy birthday kani Ivy Melis Kudamon, from Virgie Kudamon, ti UK. Makablaawan, dagiti anak ko ada Justin Hendrick, Jill Say Mariel, Jazzy Chloe, kan lakay ko ani Francisco Mendoza Halyurina, from Marita Bebes Bartolome Halyurina, Tibalungaw, Pangasinan. Concepcion kan Asitura family, dagiti City Agriculture kan Bantay Ilog, Tidagupan City, Pangasinan, from Angelo Asitura Concepcion. Manayam kan Sibal family, ti Gaggabutan East, Rizal, Cagayan, from Seldi Manayam. Alonso Tanyesa Maliaga family, ti Alakapan, Cagayan, from Nestor Cuse, ti Apari, Cagayan. Team Christian Aromaraep ken Sumuseka, from Sharon Sumer Aquino.
Taberna Mundo kan Alejo family ti tangadan San Quintin Abra, kan Rapacon kan Alejo family ti Santa Catalino Ilocos Sur from Leniki Alejo. Shout out kada Maribel Tayawa, Jasmine Rivera, Catherine Baltasar, Ace Jansen kan Chelaija Abad, kastamet da Belinda Ramos, Nuvilin Taberna, William Bolosan Sr., Diane K. Rolyoda, Jaime Rodriguez, Christy Capili, kan Aida Garcia. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Nadine. Dear Manang Emmy, umuna iti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras adanunan to'y surat ko. Ilingad nakla ko man manang itinagan anadin ngam dispensaran tajakon inlanad ti address ko. Dahito adrama ti kanayon adenggan dagiti dadakkel ko sipud ubingak manang. Kat kabayatan ti panagdakkel ko nakairwamak metten adenggan dagiti padas ti biag ang maipatpatangatang iti radyo. Iso akas taunay akawa mi manang idi saan min amang mangaganda iti adrama iti radyo. Ngem napunas amin nga iliw mi idi nasarakan mi dayto YouTube channel yo. Kat iti dayto agundaway jakon nagpangadwa ang mangipatulod iti padas ko. Taamok ang makaibati daytoy iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga rudmanang ti agsalaysay, kalpasan ti panangyam amok ka ni James a kaayan-ayat ko kadagiti dadakkel ko. Naimbag ta nasapa kay taasimbang put na din. Kunak no marabian ka manain. Saan na ka nag-overtime itatatang? Apay ngay nga agmay-may saka. Di nakamutintulod ni James a kaayan-ayat mo. Adamin importante ana panan natatang. Agkita da kano iti gayam na anaggapo iji lugar da iji Manila. Kasta ka day. Kinapodno na anak ko. Talaga nga inuroray ka asumangpay, takayat ka ang makasarita may papan itinobyaw. Apay tatang, anya ti may panggap ka ni James? Amaw, madanagan ngamin ni nanang mo. Manipod na kirelasyon ka ni James. Anya kumangay ti pakadanagan ni nanang, tatang. Anak ko, dayo laeng dito'y lugar tayo de James. Taga syudad ti Manila. Saan mo pa'y unay nga amo ti kinatao na? Tatang, nasingpot ni James. Di kay mamatpati ka dagiti ibagbagada, analoko, wenopilyo, dagiti taga Manila. Ngam kasano ang nakasigurado ka kankwana, kat di mo pa'y naamamo ti pamilya na? Kundi ka pa'y mo't nakadanon iti lugar da. Katrabahwak ti kasinsin ni James, tatang. Amok anasaya at daatao. Mala. Basta agannad ka anak ko, Di kay agdanag, tatang. Kabaala kasalwadan ti bagik. Kat agyaman ak iti kanayon apanang tarabay yu kanyak. Nadine, sigurado ka din iti desisyon mo nga agabrod? Narigat ti biyag iti balasiw tao. When James, desidido akon. Para dahito iti masakbayan ta. Kan masakbayan ti pamilya. Ngam kabaalam nga tati trabaho ijay. Ikarigatak, James. Diyak kayat nagnanayon latan a sales lady iti mall a pagtrab-trabahowak. Iso akayat ko ti makigasang-gasat iji abroad. Sa bagay, adakan ka dayta. Jakmot kahit tagbalin at ubon ka dagiti arapaap mo. Di ka madanagan. Adamot nila ni akadwak ijay. Agtrabaho kami iti may sa pagtagilakwan iji Singapore. Kahera kami adwa. Katamom, adu kanumot lati kadwa mi akadaraan tayo ijay.
Agpaiso? Wen James, kaadwan na kanukat Pinay. Kan adumat lati customer akadaraan tayo. Taijay da nga aggat-gatang kadagiti ipasarabo da no agawid da diti Pilipinas. Iso kasla da kami matlaang ditoy. O sige, sikati makaam mo. Ngam naibagam ka din day tapanggap mo kadagiti dalakkal mo. Saan pa'y? Ngam amo ka maawatan dakdananang kantatang. Ipalawag ko kadakwada ti rason no apay akayat ko ti mapanagtrabaho iji Singapore. Okay. Suportaran kay tanyaman na kayat mo na din. Kasta ti kinapatag mo kanya. Tatang, ada ko may bagak kada kayo. Maipapan itian niya dayta na din. Mala, dumagag kami. No, anyaman dayta nga ibagam anak ko. Nanang, tatang, inserek na kami iti trabaho di kasinsin nila ni agayem ko. Kat naawat kami mat. Kaya't mo asawan, umakarkan iti pagtrabahwam anak ka. Wen tatang, kat sigurado adakdakkel ti sweldo iti pagalisak. Iso ang maipaay kun ti amin nakasapulan nyo. Maipaayan kayong tumutan iti nasaya at apanagbiag. Kasta gayam. Ay, nagsaya at ngay, no ada na pimpinta sa pagtrabaho am anak ko. Sa dino ka di day ta apagalisam. Huwag nga agpaisaw. Iti balasiw tao nanang. Ijay Singapore. Anya? Ha? Singapore kunam na din. Agabroad ka? Uwan ko matatang. Katsapay ko matapalubusan dak. Ay, kalaat manday ta a desisyon mo anak ko. Kinapudno na. Sinigurado pa iti amin. Sakbay nga imbagak kada kayo nanang, tatang. Kat madaman ti panang ipagnami kadagiti kasapulan a papeles iti ipapan mi ijay. Alaa. Nakamutan iti husto nga edad mo anak ka. Iso asik ang tag-desisyon para iti bagay. Sa bagay, nabayagan nga amomi kan ni nanang mo at arigagay mo at talaga ti maadaan iti nasaliwanwan a panagbiag. Husto ni tatang mo anak ko. Kat saan kami nga agbalin at tubang. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo iti biyag. Hello, James. Itay pingawawagan ka. Ngam saan ka makontak? Pasensya ka na din. At ang amin inasikasa mo itigayim ko. Isadya ko na intunaran ti cellphone ko. Kasta ka di? Ada ko makayat ko nga ipadamag kan ka. Anya dayta? Nalpas amin na papeles may amapan di Singapore. Ada pa yan aldaw ti flight me. Agpaiso? Ay na, maragsa ka na kamakamoy ti dayta. Kamaudyanan na. Dimtengan ti kalkali ka gumam. Makatrabaho ka ni di abroad. Uwan nga rod, James. Medyo ata pa nagdanag ko. Ang naragsakak. Sapay lang ko matagbalin to anong sayati ka sa adyo di Singapore. Sapay ko ma, James. Masapol nga aramidak da itoy para iti masakbayan tayo. Patpatgan ka unay. Kat ikarik. Apaman ang makaurnungak. Agsubliak para kan ka. Kat sapay ko matakanayon ka asi uuray kanyak. Namnamam dayta na din. Basta aganad ka kanayon iti lugar apapanam ha? Ikarik dayta. Sige na rod. Ang mga nukayat mo tiagina na. Adalo mo ti rabii. Agkita tantulaangan intun bigat.
naadara paap ko para iti pamilya, kan para iti masakbayan minto ken ni James. Ingka gumaak tinag-apply iti trabaho iti balasiw taaw manang Emmy. Naawatan mo't dagiti naganak ko ti panggap ko, kastamot ni James akaayan ayat ko. Naturodak amang panaw kada tatang ken nanang, taamok nga adda ni James amang kita kadakwada. Ken naturodak mo't amapan agtrabaho iti sabali a pagilyan, gaputa kaduak ti gayem ko anilani. Ken kinunada kanyak nga adu kanung watlaeng ti pada tayo a Pilipino sadyay. Agingga adimteng ti aldaw ti flight ko manang Emmy. Nanang, tatang, agbiyahe akon ama pan iji airport. Aganad kayo dito ya, kan didak pagdanagan. Aganad kamot ijay na din, anak ko. Di mo liwayan ti agkararag ni Apo Diyos. Wen anak ko, kanayon da ka nga ikararag iti Diyos. Agyamanak nanang, tatang. Kat di na kami mo't pagdanagan ditaw eh. Sana bali tatang, taumay na kay tusuksok nalan dito ni James. Amok adi na kayo baybayan. Agyaman kami no kasta, anak ko. Amok ka narigat ti mayadayo kada kayo nanang, tatang. Ngam ikarigatak para iti masakbayan tayo. Maawatan da ka. Nay, saan da kan ama itulod na din Amumot amarigatan kami kaninanang mo nga agbiyahe. Maawatak tatang. Sana bale ta itulod na kami ni James. Nasayaat nga no kasta. Laglagi pa manak ko. Mas importante ti salon at mo ngam ti kwarta. Di mo baybay ang tabagim ijay. Wan nanang, balunag amin dagita palagip yu kanyak. Basta kanayon kayon tong awagan. Kat patuludan kayon ton iti kwartayo. Agyaman kami na din, anak ko. Kat no bilang laang tamaadaan ka iti problemam ijay. Awagan na kami kumaadagaw, suwain. Wan tatang. Nakadanon kami dito sa Singapore. Kasta ka, day. Agyamanak iti Diyos. Kumusta ngay mo ti biyahe yo, anak? Mayat mo tatang. Medyo adamak kong aglugan iti eroplano iti damo. Nagbayat gayam. Kan saan unay anawati-wati biyahe? Di ka nasayat no kasta. Di tapag na edan nyo ngay. Bayat ka di mutlaan. Wan tatang. Katpudno ti kunada nga ado ti katrabahuan mi apada mi matlaang a Pinoy. Tatang, nagpintas ditoy. Nasayat nga ruto kasta na din. Sa apay lakuma, nasingpot takin kukwa iti pagtrabahuan yaw. Awan pagdanagan nyo tatang. Sigun kadagiti nadanon mi ditoy. Nasingpot kano ti agbalin a boss mi. Pinaginanada kami pa itang aldaw tatang. Inton bigat kami kano amang ruging agtrabaho. Alakad, agsingsingpot ka dita, anak ko. Anadamba ka na yun, diba, game 1? Wan tatang, pakibagayon tulangan ka ni nanang ay mawagak. Wan na din. Sige nga rodan tatang, umawagak tumanan.
Bye! Hello, James. Kumusta kan? Mailiwak unayan kan ka. Oray sakmat ana din. Oh, kumusta ti trabaho? Nasayat ka di mudlaan kan kadagiti kakadwayo dita. Wen James, panagrik nakarod kat adak dita Pilipinas. Taado ti kakadwami diti a Pinoy. Kan kaadwan kadagiti customers mi, kat dagiti turista a Pinoy nga umay aggatang kadagiti pasarabo da. Mayat meron no kasta. Tapno saan ka am homesick? Ay, wad gayam. Ada ko makidawag kan ka, James. Oh, anya dayta na din. Mabalin ka di si kalaangan ti pangipaw itak iti kwarta dananang. Si kalaangan ti mangipan iji balay. Amangan ngamin no marigatan da, no isuda pay laang ti mapan mangala iji ili. Sige day talagayam. Agyaman James. Ipatulod ko nga rod. Kan adamot ti parakan ka. Ay nanadin, saanin anas ka nga ikanak pa At damat trabaho. Okay laang. Kaya't kumat amaramanam tinagbanugak. Kat tidaduma, urnungek tapno adanto pangrugyan ta inton agkalaysatan. O sige, no day tati ko nam. Ken agurnungak mat dito'y na din. Nasayaat no kasta. Orayam nga rod ti patulod ko Kat si kanton ti makaamo amang itad kadananang kantatang. Nasaya at si Mangput Kandakay. Nagapwam ayata nakabaybayag ka. Nagpakuyog kanyak ni pare Cardaw anapan ijay ilay. Ada anapan biginata ang amaaramat ititalon na. Apay aya. Naggapo dito ini James. Imay na intod tay impaw it kanunin na din a kwartata. Iso ngamin tinangipaw itan di anak ta. Tapno saan ta kanon abarigatan amapanpay ijay ilay. Nay, nagsayatan ngay. Ay kung nagyaman ka kumaaba kahit tanay, dakkel nga istorbo da itakan ni James. Agaasam nga ita umay napay indanon dito itipaw it ni Nadeng. Ay kat siyempre mo ta. Naimbaglaang tanasingpot mo ti kaayan ayat di anak ta. Rumbang laeng ta para mo't iti masakbayan dati pa nagsakripisyo ni Nadeng iti abroad. Tapno nasaya at tao ti panagrugidang agpamilya inton nagkasardan. Wan mo't Ay, sapay lakuma, tagnanayon ti kasta agalad na. Ay, nakababain pa ikit din. Nang runa kit pagduaduan ta ididamo ni James. Impagarup ta no saan mapagtalkan. Nang runa kit taga-syudad ti Manila. Lakay, nabayagan dayday. Kan may kabarbaro laang ti relasyon da kadagidi akan ito. Isa kasayaat ano di mon panunutan pa'y. Ingka kindi agpuluson tamangan tantumutan. Umawag to kanumanan ni Nadine ko na ni James. Kadagiti daddu mga OFW nga agsursurat dito YouTube channel yo manang Emmy, pinilik ti nag-abroad tapno maipaay ko ti pagkasapulan ti pamilya. Kan tapno makatulong ak ni James amang isagana itinapintas a masakbayan to ti buklan mi a pamilya. Kaasi ti Diyos, nasaya at ti kasasaad ko iti ayan ko a pagilyan manang.
Ken mayat ti sweldok, iso ang nakaurnungak meten. Sa bali pa iti maipatpatulod ko akwarta kadagiti dadakkel ko. Katap na sandan amarigatan pa'y amangirwar iti pawit ko, ni James nga rod ti pangipatpatuludak iti amin apara iti kasapulan dananang ken tatang. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Ay, nasaya at mantay bawag ka. Kumusta ka ditan? Nasaya at mo't, Nanang. Da kayo nga'y? Kumusta kayon ka ni Tatang? Nagatang yo ka din dagiti agas yo? Daitang aruti damagag kumakan ka, anak ko. Awan pa mo tinaawat mi akwarta. Manipod idi na panabulan. Ha? Anya? Kasano nga awan? Kat impatulod kon ka ni James ti kwartayo idi na panabulan. Sa bali pa di impatulod ko ita abulan. Karaman di tanji pagpaurnos yo di tabalay. Ha? Nukas da? Dakkel agatan ti impatulod mo, anak ko. Wala nang. Taimbaga ni Tatang itinaudi apa nagsarita mi nga ipaurnos na kano day tabalay. Adok anon tinaskan ama repair. Iso ang nagipatuludak iti dakkel agatad, agraman di allowance yo. Kasta aya. Amang ano adamot nakakumikuman ni James. Iso asaan anak umay, anak ko. Kunanamot nga itod na adagos, Nanang. Kun, jak amo di nagayam inta di kwartayo idi na panabulan. Nadin. Jak mo't nagdamdamagan kan kuana tapagarupag no na itednan kasi iti aramidan na iti kalabas. Awagam tulatan saan abale ta nakabulo doon ni Tatang mo iti kumpare na. Iso ti inggatang may iti agas na. Unay mo to ni James? O sige, saan abale? Taawagak adagos, Nanang. James! Talagamot Rinabii ka mo nga dali bar. Wen, kaya't ko lang tag-relax. Uy, nagpintas mo tinday tarilong. Ha? Inginaan di ta klase tarilong. Ay na, talaga sa balin ti bumakbak nang Saan mat? Talaga lang nga kaya't ko dito arilo. Nabayagan ni arapaap ko ang magatang dito Ay, bilibakan ka, James. Kasla saan ka mauawanan iti kwarta? Ibagatalangan nga ada mauawat ko a kwarta iti binulan. Malaksid pa'y siyempre iti sweldo iti trabaho. Isa ang magatang ko ti amin na kaya't ko agatangan. Ay na, nagswerte ka matan, James. Sika talaga. Tinasayaat, agtugaw kakit dito tadanggayan na nga ginom. Di ka agdanag. Siyak ti makaamoy ti amin na magastos ita arabi Ay wow! Bongga! Nagswerte akmatan ang nakakita kan ka ita diti ba? Sigikit din. Rugyan tan ti aginom. Apay nga taas saan asungsong bata ni James ti awag ko. Idi pa'y kalman nga awagak ng jakpulos na kasarita. Anya nga tan tinapasamak kan kuana. Kan mas daawak. Apay adina na itad ti impatulod ko kan kuana akwarta dananang idi na palabas a bulan. Kunak no na itad na,
tawan mo ti bagbagana. Iso ang pagarup ko no na itadnan. Katidakas na, nagpatuludak manan itaabulan. Dakkel agatad day jay, tapara pa iti pag-repair di balay. Ay, kaslama di tagparparik na kanyak saan mo't siguro may turod ni James ti mangloko kanyak. Amo ko'y patpatagnak. Iso anas ka na punasak ti anyaman asaan anasaya at ama pampanunot ko. Ay, pakawanan nak, Diyos ko. No makapanunot ak iti madi kontra ka ni James. Sapay ko mata saan apod no ti atap ko. Bakit? Apay nga aging gaitakat di pa imay ni James dito'y balay. Day tangarod ti dakaskas daaw. Uray di impatulod ni na din akwartata, idi na palabas abulan ako nana kat di na pa inaitad. Kat ti dakas na, dakdakkel manen agatad ti impatulod ni na din itaabulan. Day tama ti pakas daawak. Ay, kaslad dati sana nasaya at mapaspasamak Agpada ta iti pampanunutan lakay. Anya nga tano, mapantarantaan ni James iti pagtrab-trabahuan na. Agbati kalatan ditoy. Siya klaangain. Agpakadwa kita anak ni kumparek. Nas ka na maamuan tanoan niya tinapasamak kan ni James. Hello, Nanang. Napan ka din ni James di tabalay? Saan pa'y nga rod anak ko? Madanagan kami mutan ka ni tatang mo. Jack pulos makontak, Nanang. Di kang danag. Kunan ni tatang mo, ang mapandarantaan inton bigat iti ayan ti pagtratrabahuan na. Nasken amaamuan da, no anya tinapasama iti kaayan-ayat mo. Madanagan akmutan, Nanang. Itala na pasamak ti kastoy. Apay nga Jack pulos makontak. Ala, di ka madanagan anak ko. No anyaman ti resulta ti pagnadatatang mo inton bigat, maamuam adagos. Sige nga rod, Nanang. Umawag ak tumanan inton bigat, tapno maamuak ti resulta ti pagnadatatang. Narabian kayon anak kaawid lakay. Kumusta nga itinapanan niyaw? Ay, bakit? Awanan. Talaga alino ko lang dahi James ni Nadine. Ha? Nay, pagkunam lakay. Nakasarita yo ka din ni James, iti ayan ti pagpapaayan na. Nabayag ka na saan asimsimrek iti trabaho na. Kat saan da nga amaw no ayan na ita. Anya, ay Diyos ko. Oo, naimot na dya taon. Dila na asyan mutan kanina din. Daitan di bagbagata idi kanina din. Bakit? Rumbang kumaasaan ang nagtaltalag adagaws iti dahi alalakay. Anya nga ita? Entaray nanti kwarta ang nagrigatan dya anak tayo dya abroad. Ay, anya laangan nga iti makunan ni na din no maamuan na daytoy. Kaasimot di anak ta. Nagtalak iti husto, iti kunada ang magipatpatagkan ko na. Ngaman ang lilaw mo't gayam. Ngarod nas ka na maamuan adagos ni Nadine daytoy ang napasama.
nga iti pagnayo. Nakasari tayo ka din ni James. Lating itag anak ko. Ngam awan ti James anadanon may iti sigod a pag-ubraan na. Anya ti kaya ti asawan tatang. Nabayak ka nun asaan asimsimrek ni James. Kat awan ti makaamaw no sa dino daayan na ita. Anya, Diyos ko. No kasta, pudno ti atap ko. Apay anaramid ni James kanyak na ito'y. Nagtalagaktan ko, ana. Ay na anak ko, intaray na anti kwarta nga intalagmukan ko, ana. Nagdakalagatan dayjay tatang. Para kada kayo dayjay kaninanang. Nadain. Nagsakit na itingay naramid na. Kunak na mapagtalkan ni James. Namsaan mo't gayam. Sayang ti kwarta nagbanugak iti mano abulan. Ayat ko lang amay patarimaan niyo ti balay tayo. Ala anak ko, saan kumaday ta ti pakapir dyan ti panunot mo? Kwarta laang tinapukaw. Amo ka nagregatam tayo dyan, ngumdakdakkel to ti sukat na anak ko. Tata. Kasta talaga na day. At dadagiti tao, anasidag ka na tayaw. At di tayo namnamain na makaaraming gayam iti may kaniwas. Ang sirpi ko maaliksyon kan kada ito'y anapasamak, anak ko. Nagsakit na ito'y anapasamak, tatang. Kunak na yung patagnak ni James. Iso nagtalagaktan ko, ana. Agam saan mo't gayam. Manangal lilaw mo't gayam di awanan bayin na lalaki. Manangal lilaw. Panagriknak kat nagtupak kanyak ti langit iti daydi akan ito manang Emmy. Kaya rigak ti kandila nga ininot amarunrunaw. Takalaat anakariknaak iti panagkapoy, gapo iti impadamag kanyak ti amak. Nang namnamaak ngamin manang, impagarup ko no napudno kanyak kadagiti insawang na, amang bukal kami iti naragsak a pamilya. Iso ajak pulos impagarup, alukon naklagayam. Naglalaok tinariknak idi. Pasaray at dapayan dagiti gundaway ama imay mayengak amang pampanunot iti napasamak. Naimbaglakit din tadinak binaybayan nila ni agayam ko akadwak a nagabrod. Inandingay nak, kastamoten ti daduma akadaraan tayo anakasinenged ko idin ijay Singapore. Malaksid kadakwada, mamatiak nga ingkar kararagan dakmet dagiti dadakkel ko. Ken kang ronaan ti amin, ingka gumaak ti ad-adda akimpet iti namarswa. Tapno maikanak iti naan-anay akired, amang saranget iti dimteng nga angol iti biyag ko. Iti ababa asarita manang, naka-move onak. Ingka gumaak ti nagurnong manen, ket sa anak met anapaay, iso nga idiaddan pang rugyak nga agnegosyo, jakon nagsublipay iji abroad, kalpasan ti kontratak.
Kat imbaot ko ti urnong ko iti negosyo, nga aging gaita, kat iso ti mangbibiyag kada kami, kada nanang. Agpaay ko maaleksyon ti insalaysay ko manang, tapno awanon ti mabikti mapay, iti manangal lilaw a panagayat, akas iti napasamak kanyak. To'y pagayam mo, Nadine. Pagayam Nadine, nasaam a talaga tinapasamak ken ka. Ngam saan ka matamabali na pabasulan kadagidi a kanito. Karelasyon mo matday di alalaki. Talaga la siguro anak kapoy ti tao no kwartan ti pagsasaritaan. Tapagaam mo tayo mat, ado a talaga tinalaka a masisirap iti rimat ti pirak. Naimbaglaangan ta nakabangon kamatlaang. Kat mamatiak, anatib-tib ker, ken maswais kaitan. Isoanan na namomon ti imnas ti panagbaligim. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu